Bien, exercice 3, oscillation électromagnétique. Le but de cet exercice, le but de cet exercice, est de mettre en évidence le phénomène des oscillations électromagnétiques dans différentes situations. Pour cela, on dispose d'un générateur idéal de force électromotrice E égale 3 volts. فإذا حطينا générateur idéal عنده force électromotrice E égale 3 volts. ما عنده résistance يعني interne, d'un condensateur non chargé de capacité 1 microfarad, condensateur de capacité 1 microfarad يعني 10-6 farad, une bobine d'inductance L اللي هي 0,1 Henry et de résistance petit r يعني عندنا bobine LR, d'un conducteur ohmique de résistance grand R et d'un oscilloscope, d'un commutateur K et des fils de connexion. عندنا oscilloscope وعندنا commutateur K بنقدر نقلبه على 1 و 2 وعندنا des fils de connexion. Partie à charge du condensateur. Tout d'abord, on va charger le condensateur. On réalise le montage schématisé par la figure 1. Voici le montage. L'oscilloscope est branché aux bornes du condensateur. Et ça nous donne la figure. L'oscilloscope, il est branché aux bornes du condensateur. L'entrée est reliée à l'armature A et la masse est reliée à l'armature M. يعني معناتها l'oscilloscope mesure la tension UAM اللي هي U plus ou moins اللي هي UC. طبعا ليش plus ou moins؟ لأنه الQ محطوطة على الارmature A. Le cube عادة بتدل على l'armature positive. L'interrupteur K est en position 1. On a placé l'interrupteur K en position 1 طبعا pour charger le condensateur. ليه؟ لأنه لما بنحط l'interrupteur K على position 1 السيركوي حيكون بقلبه générateur de tension constante, capacité ou conducteur ohmique. هذا السيركوي بسموه charge d'un condensateur à l'aide d'un générateur de tension. Le condensateur se charge totalement et la tension entre ces bornes est alors UAM égale à U0. Le condensateur à la fin de la charge بتصير التنشن تبعتها U0. Déterminer la valeur de U0 اللي هي التنشن au bord du condensateur après un intervalle de temps très petit. Deuxième question, calculer l'énergie emmagasinée W0 par le condensateur à la fin de la charge. فإذا هيدا السيركوي نحن أخذنا البارتي اللي هي on a relié K à l'armature 1 يعني حناخد الK الكوميوتاتور K نحطه على 1 بهالشكل. هيدا السيركوي بنسميه circuit de charge d'un condensateur. Il faut déterminer la valeur de la tension U0 à la fin de la charge. Pour déterminer la valeur de la tension U0 بالpartie A اللي هي charge d'un condensateur 1. طبعا tout d'abord on applique la loi d'additivité des tensions. بنقول loi d'additivité des tensions d'après la loi d'additivité des tensions. D'après la loi d'additivité des tensions, عندنا U مثلا فينا نسمي البورن تبعون الجينيراتور هون فينا نسميهم مثلا عندنا اول بورن A وعندنا هون مثلا N. اوكي فينا نقول U AN اللي هي UG est égal à U AM اللي هي U للكوندنساتور plus UMN. طبعا عادة بنمشي نحن حسب الكورون كيف طالع من البورن بوزيتيف du générateur. هيدا الكورون I et on choisit ce courant comme sens positif. هيدا sens positif يعني الإي بدها تكون positif. طبعا يعني معناها UG اللي هي E est égal à UC plus UR U grand R. طبعا اليو جي هي التنشن au bord du générateur اللي هي E moins RI بس هون الريزيستانس تبعت الجينيراتور هي 0 فبتطلع E car c'est un générateur idéal est égal à UC plus R fois I. Le R هي R fois I. Or pendant la charge الI هي dQ sur dt
dq sur dt. الإي فإذا pendant la charge هي dq sur dt. dq sur dt. والQ هي C fois UC فبتصير هي C fois DUC sur dt. طبعا بدي ارجع اذكر هون انه الاي هي بوزيتيف pendant la charge الQ augmente يعني معناتها dq sur dt هي بوزيتيف واصلا اليو سي augmente كمان لانه الQ واليو سي هن بروبورشنال على بعضهم مشان هيك الاي بتكون سي دي يو سي sur dt ما هون حاطين موا هي بوزيتيف فبتصير الاو est égal à UC plus RC DUC sur DT. DUC sur DT. طبعا احنا بدنا الفالور للU 0 او للUC à la fin de la charge. شو نقول à la fin de la charge UC est égal à une constante est égal à U0 à la fin de la charge UC est égal à une constante est égal à grand U0. À la fin de la charge, l'UC est constante est égal à U0. Donc, DUC sur DT بتكون 0. طبعا à la fin de la charge يعني en régime permanent. Donc, DUC sur DT est égal à 0. طبعا هون à la fin de la charge يعني en régime permanent بتروح هيدي فبتصير 0 implique que UC est égal à E. UC est égal à E est égal à grand U0 يعني grand U0 هي E والE هون هي بالexercice est égal à combien est égal à 3 volts. UC est égal à E est égal à U0 est égal à 3 volts. طبعا هون بدي اذكر انه على fin de la charge معناها en régime permanent اكيد. à la fin de la charge يعني en régime permanent. هون فينا نكتب بالاحمر en régime permanent. طبعا هيدي الفالور هي en régime permanent. permanent. طبعا هيدا بالنسبه للكيستيون 1. Deuxième question, calculer l'énergie emmagasinée, partie 2. Comment on va calculer l'énergie emmagasinée? طبعا نحن بنعرف انه الانرجي emmagasinée à la fin de la charge او الانرجي هي W. الانرجي emmagasinée هي W او E EC est égal à 1 demi fois C multiplié par U exposant 2. يعني à la fin de إجمالا الإنرجي électrique emmagasinée par le condensateur هي 1 demi C fois UC au carré. طبعا à la fin de la charge UC est égal à E. À la fin de la charge UC بتكون E de la charge. À la fin de la charge UC بتكون E فبتصير الإنرجي E est égal à 1 demi fois C fois E au carré. يعني هون EC هي 1 demi أكيد fois C fois E au carré. طبعا يعني 0,5 1 demi يعني 0,5 multiplié par 10 moins 6 farad يلي هي الكاباسيتي
multiplié par 3 au carré اللي هي 9 بيطلع معنا 4,5 fois 10 à la puissance moins 6 farad جول 4,5 fois 10 à la puissance moins 6 جول. طبعا هلا صار الكوندنساتور بقلبه انرجي الكتريك، يعني انا اذا فكيته من السيركويت ووصلته على لامب بري لحد ما تخلص هالانرجي هيدي اذا حطيناه على لامب. هلا بالبارتي B شو عم يقول؟ oscillation électromagnétique. Le condensateur étant totalement chargé. Maintenant, il est chargé. On met à T égale à 0 l'interrupteur K en position 2. On a ouvert l'interrupteur sur 1 et on ferme sur 2. Le circuit est le siège d'oscillation électrique. Les oscillations électriques, là, le condensateur ou branché aux bornes d'une bobine. À une date T, le circuit est parcouru par un courant I à T quelconque. Première situation, circuit idéal, يعني أكيد ما في résistance بقلب السيركوي. Circuit idéal, يعني معناتها ما في résistance بقلب السيركوي. On néglige la résistance petit r de la bobine. هنفترض إنه petit r هي 0. Reproduire la figure 1 en indiquant le sens arbitraire du courant. Par exemple, partie B, il faut reproduire la figure 1. هيدي figure 1. هاخد الفيجور 1. طبعا هون بعد ما اخذ الفيجور 1 il faut mettre le commutateur sur la position 2. يعني انا حاخذ هاي البارتي حشيلها كلها، حخلي بس الكوميوتاتور هيدا اللي بدي احطه على الدو. طبعا هلا هون الكوندنساتور اكيد هو شارجي، الكوندنساتور هو ديجا شارجي، فصار الكوران اكيد هيدا الكوميوتاتور il est fermé sur 2. Le courant électrique هلا il sort de l'armature chargée positivement اللي هي ال A traverse la bobine اكيد، وحناخذ هيدا السنس دو كورون هو سنس بوزيتيف. هيدا سنس بوزيتيف. طبعا هون الكوندنساتور اتي ايجال ا 0 il est chargé. طبعا هون البوبين بس عندها اندكتانس ال والبوتي ار تبعيتها هي 0 لانه السيركوي اي ايديال. بوتي ار ايجال ا 0. فاذا هون بالبارتي بي، البارتي جران بي، عندنا اول بارتي 1 سيركوي ايديال. اكيد هون سيركوي LC c'est idéal. طبعا هيدا السيركوي LC idéal يعني الريزيستانس ايجال ا 0. هون الريزيستانس للبوبين هي 0. بوتي ار ايجال ا 0. اصلا ما عندنا كوندكتور اونيك بقلب السيركوي. هلا البروميير كيستيون شو بيقول بهيدي البارتي؟ بالبارتي A reproduire la figure 1 en indiquant le sens arbitraire de I. On a tracé la figure 1 هيدا ال A يعني هيدا ال A. Deuxième question B. Établir l'équation différentielle qui régit l'évolution de UAM et UC au bord du condensateur en fonction du temps. On va déterminer l'équation différentielle en UC. بدنا نطلع l'équation différentielle en UC. طبعا لنطلع l'équation différentielle on applique la loi d'unicité des tensions. Loi d'unicité des tensions يلي هو بيقول انه UAM est égal à UAM. طبعا ليش عندنا لوا d'unicité؟ لانه في عندنا بس 2 ديبول يلي هو U est égal à U. طبعا شو هي اول U؟ UAM يلي هي au bord du condensateur. هون UAM est égal à UAM. بس طبعا نحن بناخذ مره ال UAM هيك اللي هي au bord du condensateur ومره بالعكس، فبيطلع عنا UC égal UL.
UL لأنه البوبين هي orientée de A vers M. طبعا UC بنضلها UC لأنه نحن بدنا إياها en fonction de UC. والUL بنحط محلها LDI sur DT. ليه؟ لأنه ما عندها ريزيستانس، هي أصلا R fois I plus LDI sur DT. ما حطيت R لأنه ما عندها ريزيستانس، فإذا دغري LDI sur DT. طبعا هون ما ننسى إنه الإي أكيد هون لأنه عم يعمل ديشارج الكوندنساتور، ديشارج يعني moins dQ sur dt، moins dQ sur dt يعني moins C DUC sur dt، moins C DUC sur dt. طبعا moins C DUC sur dt يعني moins C U prime C. والإي بريم هي moins dérivée de dq هي d2q sur dt2 يعني q seconde d2q sur dt2 dt2 ou q seconde est égal à moins c d2uc sur dt2. فمشان هيك هون فيني حط أنا محل ال DI sur DT حط UC est égal à L fois I prime اللي هي DI sur DT هيدي حط محلها est égal à moins implique que UC est égal à moins L fois C fois U seconde C. U seconde C بياخدها لقبل الإيجال بيطلع معي UC plus L fois C fois U seconde C est égal à 0. Est égal à 0. On divise par L fois C. بعمل diviser par L fois C. بصير بيطلع عندي U seconde C. أكيد لأنه عندنا ال U seconde بحطها قبل ال UC plus 1 sur LC fois UC égale à 0. fois UC أو UAM c'est la même chose égale à 0. طبعا هيدي الإيكواسيون اسمها إيكواسيون ديفيرنسيال de second ordre en UC sans second membre. طبعا هيدي هي الإيكواسيون ديفيرنسيال المطلوبة بالبارتي B. Déduire alors l'expression de la période T0 des oscillations en fonction de L et C et calculer sa valeur en millisecondes avec deux chiffres après la virgule وprendre pi égale 3,14. فإذا déduire من الإيكواسيون ديفيرنسيال l'expression de la période propre T0. طبعا لحتى نطلع الإكسبريسيون de la période propre T0 شو بدنا نقول؟ بدنا نقول إنه cette équation différentielle est une équation différentielle de second ordre en UC. أكيد elle est de la forme U seconde plus oméga 0 carré UC égale à 0. طبعا بكتبها وبعمل identification بيطلع معي oméga 0 carré هي 1 sur LC. طلع الأوميجا 0 et à partir de oméga 0 je détermine T0. طبعا هون ما معي solution أنا ما بقدر استعمل السوليوشن لحتى اطلع الاوميجا 0 واعمل فيريفيكاسيون. مشان هيك دغري بعمل الفورم للايكواسيون ديفيرنسيال دغري. فاذا بالبارتي سي شو بقول له؟ l'équation différentielle l'équation différentielle يلي هي U C plus 1 sur LC fois UC égale à 0. طبعا هيدي équation différentielle UC seconde plus 1 sur LC fois UC. طبعا هيدي équation différentielle est une équation différentielle ou est de la forme
est de la forme. طبعا شو الفورمولا لها U seconde plus U égale à 0. يعني شكلها U seconde C plus oméga 0 carré UC égale à 0. Par identification, هيطلع معنا اوميجا 0 كاري هيطلع معنا الاوميجا 0 كاري égal à 1 sur LC. Oméga 0 carré est égal à 1 sur LC. يعني oméga 0 هي 1 على radical de LC. 1 sur radical de LC. T0, البريود propre T0 هي 2π sur oméga 0. 2π sur oméga 0. يعني 2π fois radical de LC. لأنه divisé par 1 على radical de LC. بيطلع عنا 2π implique que T0, période propre des oscillations, هي T0 égale 2π radical de L fois C. طبعا on fait des applications numériques. هيطلع عنا T0 égale 2π 2 fois 3,14 لأنه البي 3,14 fois radical de 0,1 fois 10 à la puissance moins 6. بيطلع عنا 1,98 fois 10 à la puissance moins 3 secondes. Secondes ou 1,98 millisecondes. طبعا إذا بدي أحول من سكوند لملي سكوند فوا 1000 بعمل فوا 10 à la puissance 3. هيدا بالنسبة للبريود. Propre. Préciser, tracer l'allure de la courbe représentant l'évolution de UC en fonction du temps. Partie D. طبعا الUC هي فونكشن المفروض هي سوليوشن للإيكواسيون ديفيرنسيال يلي هي U seconde plus oméga 0 carré UC égale à 0. فالمفروض يكون شكلها فونكشن سينوزويدال. هيك المفروض يكون شكلها. فنحن وقت اللي بدنا نرسم الallure de UC en fonction de T, l'allure de UC l'allure de UC en fonction de T, en fonction de T. طبعا لازم ناخذ بعين الاعتبار انه هي فورم سينوزويدال يعني فونكشن سينوزويدال الترناتيف سينوزويدال. الشغله الثانيه بدنا نعرف الكونديسيون انيشيال. دائما من عم تبلش لازم نعرف الكونديسيون انيشيال اللي هي ات ايجال ا 0. اليو سي هي ات ايجال ا 3 فولت. فهي هي الالور دو يو سي. هيدي اليو سي هي الاوردوني ايغريك والتان en fonction de temps هو الابسيس. طبعا UC en fonction de T يعني Y en fonction de T. فإذا هيدي هي UC en volt وهيدا التان en seconde. هلا إذا جيت بدي أرسمها أنا لهيدي الفونكسيون أكيد هي فونكسيون سينوزويدال وبيريوديكية. هي بيريوديك. كيف يعني بيريوديك؟ عندها بيريود. هيدا الأوريجين أو. حأفترض إنه عندي 3 فولت
3 divisions verticales, 1 volt, 2 volts, 3 volts. طبعا عندنا 3 divisions en bas, 2 3. طبعا هون هي 3 فولت اللي هي الاو. طبعا ات ايجال ا 0 يو سي ماكسيمال ات ايجال ا او، وهون عندنا موان او. طبعا وما ننسى انه هيدي الفونكسيون اللي هي اليو سي هي بيريوديك، عندها بيريود تي 0 اللي هي 1.98 1 2 3 4. يعني هون عندنا تي 0 يلي هي قد ايه 1.98. اذا بدنا فينا نرسمها ملي سكوند، يعني فينا نحط اليونيتي للتون بالملي سكوند، مش ضروري نحطه بالسكوند لانه نحن معنا البريود بالملي سكوند. طبعا هون التي 0 هي المفروض 1.98. طبعا هون عندنا تي 0 sur 4، تي 0 sur 4. هون عندنا تي 0 sur 2، هون عندنا 3 تي 0 sur 4. هلا بدي احط البوان ا تي ايجال ا 0 يو سي ات ايجال ا او، هي اول بوان. بعدين بتنزل على الزيرو، بعدين ا تي ايجال تي 0 sur 2 بتصير موان او، بعدين عندنا 0، بعدين عندنا بلس او. فاذا الالور تبعيت الكورب دو يو سي هي بهالشكل. et ainsi de suite. هي الفونكسيون سينوزويدال et ainsi de suite. طبعا نرجع elle se répète identiquement à elle-même. Indiquer le mode des oscillations électriques établi dans le circuit. طبعا هيدا البارتي E. Le mode des oscillations أو type des oscillations بنقول type ou mode des oscillations. Oscillation type ou mode. Type ou mode des oscillations. Des oscillations. بنقول oscillation électromagnétique. Électromagnétique libre non amorti. طبعا oscillation électromagnétique libre non amorti. ليبر لانه ما في عندنا جي بي اف بقلب السيركوي، يعني اخذ انرجي السيركوي مره واحده وقت اللي شغلنا الكوندنساتور. نون امورتي كار لا ريزيستانس توتال ايت ايجال ا زيرو. لو طلب مني الريجيم دي اوسيلاسيون، لو ريجيم اي بيريوديك دو بيريود بروبر تي زيرو. هيدا اذا طلب الريجيم دي اوسيلاسيون. Partie 2, c'est deuxième situation, circuit réel. Circuit réel, يعني la résistance totale du circuit est différente de zéro. L'évolution de UC, اللي هي UAM, observée sur l'écran de l'oscilloscope est représentée par l'oscillogramme de la figure 2. إذا نطلع على الفيجور 2 هيدي variation de UC en fonction de T en millisecondes. Préciser le mode des oscillations électriques établies. أكيد le mode ou le type des oscillations électriques établies هو oscillation électromagnétique أو électrique libre peu amorti. فإذا البارتي 2 بالبارتي 2 عندنا type ou mode des oscillations أكيد. type ou mode des oscillations بنقول oscillation électromagnétique libre peu amorti.
طبعا oscillation électromagnétique libre peu amorti. ليش libre؟ لأنه قلنا ما في GBF، يعني الكوندنساتور هو chargé une seule fois. peu amorti ليه؟ لأنه il y a une résistance dans le circuit اللي هي résistance de la bobine المفروض. أو بدون ما نحكي عن ريزيستانس مبين أصلا من الجرافيك هون يلي معنا إياه إنه الامبليتود des oscillations diminue avec le temps. يعني كمان السبب من الجراف. فينا نقول هون بالنسبة للبو amorti إذا بدنا نعمل justification هون هيدي بنقول car l'amplitude des oscillations d'après le graphe يعني car d'après le graphe car d'après la figure 2 d'après le graphique d'après la figure 2 l'amplitude des oscillations diminue avec le temps. Diminue avec T. أنا justifié طبعا. diminue avec T. طبعا نحن ما قايلنا بالدوني، إذا نطلع بالدوني ما قايلنا إنه الريزيستانس تبعت البوبين هي ديفيرون دو زيرو، فمشان هيك بدي أعتمد على الجراف أنا، لأنه أصلا الأسئلة معتمدة على الجراف. Donner une interprétation énergétique du phénomène. شو هي l'interprétation énergétique؟ بنقول il y a échange de l'énergie entre le condensateur et la bobine, puisque les oscillations sont peu amorties, une partie de l'énergie totale se transforme en énergie calorifique à travers le conducteur ohmique. فإذا بنقول interprétation énergétique il y a échange. طبعا هيدا هون A هيدا B B بالpartie 2 بنقول il y a échange d'énergie électrique, d'énergie entre, il y a échange d'énergie entre le condensateur et la bobine, puisque les oscillations sont amorties, sont amorties, donc il y a présence, donc R différent de 0. معناتها في résistance بقلب السيركوي. Une partie de l'énergie totale, une partie de l'énergie électromagnétique totale est dissipée sous forme de chaleur, à travers le conducteur ohmique. À travers la résistance R. Petit f. طبعا هيدا justification qui بصير في عنا échange entre le condensateur et la bobine. En se référant à la figure 2, donner la durée d'une oscillation. بنروح على الفيجور 2 بدنا نطلع durée d'une oscillation يعني البريود. طبعا فينا ناخذ البريود من الكريت للكريت، هون مبين من الكريت للكريت الدوري هي 2 ملي سكوند.
وفينا ناخدها اذا بدنا مثلا على 8 ملي سكوند. كم بريود في عنا؟ 1 2 3 4. ال4 هي 8 4 بسودو بريود هي 8 بيطلع معنا البريود هي 2 فهي ديجا مقروءه يعني. كومباري تي اي تي 0 اكيد 2 ملي سكوند هي سوبيريور ا تي 0 اللي هي 1,98 ملي سكوند ليجيرمون سوبيريور. Préciser la valeur autour de laquelle la tension UCO évolue. إذا بنطلع على الجرافيك إنه ال UC varie entre مثلا à t égale à 0 entre 3 et moins 2,8. Entre, par exemple, un nombre positif plus 2,5 et moins 2. La valeur moyenne autour de laquelle évolue UC هي 0. هيدي هي الفالور موين. الموين تبعها يعني إذا بناخذ الماكسيموم والمينيموم ونجمعهم ونقسمهم على 2 بيطلع تقريبا الريبونس هو 0. فإذا بالبارتي C, calculer la durée. بالبارتي C, بالبارتي C بالدو عندنا أول شيء البسودو بيريود جران تي. البسودو بيريود هي بسموها هيدي بسودو بيريود. بسودو بيريود لأنه في عندنا فروتمون في عندنا ريزيستانس يعني. الأوسيلاسيون هن أمورتي. البسودو بيريود اللي هي جران تي d'après le graphe يعني بتطلع 2 ملي سكوند. 2 ملي سكوند. ومثل ما قلت فينا نقول انه ال 4 تي هي 2. فينا نقول انه ال 4 تي هي 8 ملي سكوند. 8 ملي سكوند. فاذا implique que t égale à 8 sur 2 يعني 4. 8 sur 4 بيطلع عنا 2 ملي سكوند. 2 ملي سكوند. طبعا هون بدي اذكر انه لنقرا البسودو بيريود هون بدنا ناخذ هون هاي بسودو بيريود. une pseudo période 2 3 et 4. طبعا هي واضحه انه اول وحده مبين من الكرات للكرات هي 2 بس اذا بدنا نعدهم بيطلعوا 4 تي 4 4 تي ايجال ا 8. 4 تي ايجال ا 8 لانه من اول ماكسيموم لخامس ماكسيموم في عندنا 4 بسودو بيريود. كومباري تي اي تي 0 اكيد بالبارتي هون اي 2 اي. كومباري تي اي تي 0 عندنا 2 اي. التي هي 2 والتي 0 هي 1,98 فبتطلع التي est légèrement supérieur à T0. أكيد ليه؟ لأنه T هي 2 ملي سكوند والتي 0 هي 1,98. 1,98 ملي سكوند. فهون بنقول إنه T est légèrement supérieur à T0. La pseudo-période T est légèrement supérieure à T0. بالنسبة للبارتي 3 préciser la valeur autour de laquelle UC évolue. طبعا إذا بنطلع على الجراف بناخذ الماكسيموم والمينيموم على طول بنجمع الماكسيموم مع المينيموم ونقسمه على 2 الفالور موين يعني 3 مثلا موان تقريبا 2,8 على 2 بده يطلع الرقم تقريبا 0. واي ماكسيموم ومينيموم بناخذهم ونقسمهم على 2 بده يطلع 0. فاذا لا فالور موين autour de laquelle évolue UC est 0.
0 فولت. la valeur moyenne معدل الوسطي يعني la valeur moyenne autour de laquelle évolue UC, autour de laquelle évolue UC est égal à 0. Et 0. 0 volts. Partie 3, troisième situation. On réalise un nouveau montage en série, figure 3. Figure 3 يعني حطينا هلا البوبين والكوندنساتور مع جينيراتور دو تنسيون. ما بقى عاد عندنا اوسياسيون هون ليبر، صار عندنا اوسياسيون فورسي. On ferme K à t égale à 0 à une date et le circuit est alors parcouru par un courant d'intensité I. La figure 4 donne en fonction du temps les variations de I et UC en fonction de T. رسمنا I en fonction de T ou UC en fonction de T. Précisez la valeur autour de laquelle la tension UC évolue. أكيد هون ال UC إذا بنطلع على المينيموم والماكسيموم، الماكسيموم تبعها تقريبا شيء إذا قلنا هون 3 4 5 تقريبا 6 أو 5.5 والمينيموم هو 0. فالفالور موين autour de laquelle évolue UC حتكون 3. هذا مبين إنه الموين تبعها هو 3 يلي هو الدومي بين الماكسيموم والمينيموم. يعني بدكم تاخذوا الفالور ماكسيمال يلي هي مثلا بلس 6 هون، وعندكم المينيمال تقريبا 0 اذا بدكم او 1 فيكم تاخذوها 1، فبده يطلع معنا تقريبا او 0 المينيموم هو بيطلع 3 يعني فالور موين، ومبين هون انه 3 هي النص بين الماكسيموم والمينيموم. فاذا الفالور موين autour de laquelle évolue UC هي 3. طبعا هون الاوسيلاسيون الكترومagnétique est forcée لانه il y a présence d'un générateur. partie grand C A. فإذا الفالور موين هي الفالور موين autour de laquelle évolue UC, valeur moyenne autour de laquelle évolue UC est égal à 3 volts. طبعا أنا كيف طلعت 3 فولت؟ أخذت الماكسيموم أعلى نقطة وأخذت المينيموم وجمعتهم وقسمتهم على 2 بهالطريقة. هيدا الماكسيموم تقريبا 5.9 وهيدا 0، بجمعهم وبقسمهم على 2 بيطلع معي الفالور موين. دوني لا durée d'une oscillation يعني البريود او البريود اذا بدنا اللي هي الدوري بين كرات وكرات، بين كرات وكرات. باول كرات مثلا هون على 1 سكوند 1 ملي سكوند، ثاني كرو على 2، اكيد هيدي الكرات حتكون على 3، فاذا 3 موان 1 حتطلع 2 البريود. فينا ناخذ هون الاي كمان من الزيرو للزيرو بيطلع معنا 2 ملي سكوند. اي صوره فينا نستعمل؟ فاذا بالبارتي ب البريود هي 2 ملي سكوند. البريود هون هي 2 ملي سكوند، هي durée séparant 2 crêtes consécutives، هي 2 ملي سكوند. شو ما اخذت اي فيجور، يعني اذا اخذت هيدي الفيجور كيف بدي اقرا البريود؟ عندنا اول كريت 1 ملي سكوند والكريت السويفونت هي 3 ملي سكوند، فحتكون 3 moins 1 égale à 2. وفينا ناخذ هون من الزيرو للزيرو طلعه نزله. On considère les 3 intervalles de temps. On a 3 intervalles de temps. Si t est comprise entre 0
et 0,5 millisecondes, وعندنا T est comprise entre 0,5 et 1 milliseconde, وعندنا 1 ou 1,5 millisecondes. En se référant au cours de la figure 4, précisez en le justifiant l'intervalle où la bobine fournit de l'énergie au condensateur. يعني شو هو الانترفال اللي بتكون البوبين في عم تعطي الكوندنساتور. لما البوبين بدها تعطي الكوندنساتور معناتها التنشون تبع الكوندنساتور elle va يعني معناتها الكوندنساتور عم يعبي il se charge يعني اليو سي du condensateur augmente والاي diminue. بدنا نشوف باي انترفال مثلا بالزيرو 0.5 بالانترفال 0.5 اذا اخذنا هيدي الفيجور هون بالزيرو 0.5 هون ال 0.5 هيدا ال 0.5 هون خلينا ناخذ هيدا اللون اوكي هيدا 0.5 هون بالانترفال 0.5 اذا بنطلع على الاي اوغمانت وبالانترفال 0.5 هون اليو سي اوغمانت اليو سي عم تزيد بهيدا الانترفال معناها انه اكيد ما في عندنا ايشانج دينرجي انتر لي دو لانه الاي اوغمانت واليو سي اوغمانت. بينما بالانترفال 0.5 اذا بنطلع بين ال 0.5 وال 1 هون ال 0.5 هون 0.5 وهون ال 1 بهيدا الانترفال الاي ديمينيو بينما اليو سي اوغمانت هون اليو سي اوغمانت الاي عم تقل معناتها البوبين الفورني دو لينرجي ماغنيتيك او كوندنساتور لانه بالكوندنساتور اليو سي اوغمانت. فاذا بهيدا الانترفال يلي هو 0.5 1 ملي سكوند اذا بنطلع على الرسمه الاي ديمينيو يعني الانرجي ماغنيتيك فا ديمينوي واليو سي اوغمانت معناتها الانرجي الكتريك فا اوغمونتي. فاذا لا بوبين فورني دو لينرجي او كوندنساتور. بالانترفال 1 1.5 هون هيدي 1.5 هون 1.5 اذا بنطلع سكوند وكمان هون عندنا 1.5 اوكي عندنا اليو سي ديمينو 1.5 يعني هون هيك اليو سي ديمينو وهون عندنا الاي بتكون 0 وال اوغمونت معناتها لا بوبين سو شارج يعني الكوندنساتور دون دو لينرجي على بوبين. طبعا هون بدنا ننتبه انه الاي ان فالور ابسولو اوغمونت لانه هي بتكون 0 وعم تصغر نيجاتيفمون بس هي ان فالور ابسولو الي بوزيتيف. اذا بدنا نعمل كالكول للانرجي ماغنيتيك بتكون بوزيتيف. فاذا واليو سي ديمينو يعني معناتها le condensateur fournit de l'énergie à la bobine. فإذا بدنا نكتبهم بنقول dans quel intervalle la bobine fournit de l'énergie au condensateur. La bobine fournit de l'énergie au condensateur lorsque I diminue et UC augmente. I diminue قلنا بالانترفال 0.5 فإذا بالانترفال بنقول la bobine fournit de l'énergie au condensateur dans l'intervalle la bobine fournit partie CI partie C I la bobine fournit donne يعني تعطي de l'énergie اكيد بتعطي انرجي ماغنيتيك يعني هي بتكون مخزنه انرجي ماغنيتيك بتحولها لانرجي الكتريك تاخذها لا بوبين fournit de l'énergie au condensateur dans l'intervalle أو T زيرو فيرجول 5 معي نشوف الانترفال الثاني 0.5 ملي سكوند يعني entre 0.5 et 1 ملي سكوند 0.5 و 1 هون مثل ما قلنا
الاي ديمينو يعني بتكون البوبين عم تخسر، والاي سي اوجمونت. سي 0,5 millisecondes qui est inférieur à T qui est inférieur à 1 milliseconde. ليه؟ لأنه بهيدا الانترفال I diminue et UC augmente. I diminue et UC augmente. طبعا مبين من الفيجور هون. هيدا هون برجع بعيد، هيدا هون 0,5 ملي سكوند. بالانترفال 0,5 الاي عم تصغر ليكا الديمينو. بالانترفال 0,5 هون اليو سي شو عم تعمل؟ عم تكبر. يعني هيدا 0,5 هون تقريبا، يعني معناتها الكوندنساتور se charge, le bobine se décharge. هلا le condensateur fournit de l'énergie à la bobine قلنا بهيدا الانترفال اللي هو 1.5. ليه 1.5 هي 1.5 هون اليو سي عم تقل، وال 1.5 الاي اوغمونت طبعا، لانه ما تنسوا انه صحيح الاي نيجاتيف بس الانرجي بدها تكون بوزيتيف، الانرجي ماغنيتيك اللي هي 1 دمي ال اي كاري. فاذا بارتي 2 اي le condensateur fournit de l'énergie à la bobine si UC أو هون سي 1 ملي سكوند 1.5 ملي سكوند. طبعا هون بتكون الاي augmente et UC diminue. طبعا هون الكوندنساتور بيعطي البوبين اذا كان ال 1 ملي سكوند inférieur ou égal à t inférieur ou égal à 1.5 ملي سكوند E augmente et UC diminue. طبعا نحن بنرجع على الجراف بالانترفال 1.5 اليو سي عم تقل، يعني معناتها il y a une décharge du condensateur ولازم تكون الاي اوجمونت. الاي اوجمونت برجع بعيد يعني الانرجي ماغنيتيك اوجمونت، معناتها البوبين عم تخزن. هلا بالثالث انترفال aucun échange d'énergie entre le condensateur et la bobine. اكيد باول انترفال اللي هو 0.5 لانه اليو اوجمونت واليو سي اوجمونت ما بيصير في عندنا échange d'énergie. بال 3 اي 3 اي aucun échange d'énergie entre le condensateur et la bobine. Aucun échange d'énergie entre le condensateur et la bobine.
أكيد هيدا بأي انترفال بالأول. تي عنا 0 كي و 0.5. طبعا هون عنا الاي اي يو سي اوغمونت، اي اوغمونت اي يو سي اوغمونت لازم الاثنين، اذا الاثنين كبروا او صغروا ما بتصير في عنا ايشانج دينرجي، لازم وحده تكبر والثانيه تصغر اكيد. plus petit ou égal plus petit ou égal اي اوغمونت اي يو سي اوغمونت. طبعا هذا كله دابري لو جراف. طبعا اذا كانت كبرت الاي الانرجي ماغنيتيك بتزيد، واليو سي اوغمونت انرجي الكتريك بتزيد، ما بصير في ايشانج. هلا هون باول انترفال بين 0.5 وال1 الاي ديمينو يعني الانرجي ماغنيتيك ديمينو، اليو سي اوغمونت يعني الانرجي الكتريك اوغمونت. انرجي الكتريك اوغمونت يعني الكوندنساتور se charge، الانرجي ماغنيتيك ديمينو يعني لا بوبين se décharge. اي اوغمونت معناتها لا بوبين se charge، واليو سي ديمينو يعني condensateur se décharge يعني معناتها le condensateur fournit de l'énergie à la bobine، بينما هون la bobine fournit de l'énergie au condensateur. طبعا هيدا بنرجع بنشوفه مرة ثانية على الجراف بالانترفال 0.5 برجع بعيد 0.5 اليو سي اوغمونت والاي اوغمونت واليو سي اوغمونت، فما بصير في عندنا ايشانج. بال 0.5 الاي ديمينو يعني البوبين عم تخسر، اليو سي اوغمونت يعني الكوندنساتور emmagasine de l'énergie électrique معناتها il se charge، معناتها la bobine fournit de l'énergie، fournit يعني donne de l'énergie au condensateur. وبالانترفال 1.5 le condensateur fournit de l'énergie à la bobine لانه الاي augmente et UC diminue. طبعا هيدا الاكزرسيس